Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчи ҫанталӑк кӑҫал ытти чухнехи вӑтам кӑтартуран 7 градус ӑшӑрах пулчӗ. Иртнӗ эрнере антициклон республикӑна юр илсе килчӗ. Ҫак кунсенче те юр ҫукаласах тӑрӗ, температура 4-9 градус таран сивӗ пулӗ. Ҫил чарӑнӗ. Ку эрне вӗҫӗнче вара уяр, анчах та сивӗ ҫанталӑк кӗтет Чӑваш Енре пурӑнакансене. Сывлӑш температури вырӑн-вырӑн 24 градус таран сивӗ пулӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, кивӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Ене хӗллехи хаяр сивӗсем ҫитӗҫ. Кӑрлачӑн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен Скандинави антициклонӗ хуҫаланӗ. Вӑл шӑпах лӑпкӑ, уяр та сивӗ ҫанталӑк илсе килӗ. Ку эрнекун 18 градус сивӗ пулӗ. Шӑматкун каҫхине хӑш-пӗр вырӑнта температура 28 градус таранах ҫитӗ. Вырсарникун кӑшт ӑшӑтма пуҫлать. Ҫитес эрнере юр ҫукалать. Урамра 15-16 градус сивӗ пулать.